Holy Cross School adung along bus mate hem konglong ahir ingtangrak pen kachingkoi adim along amat inut apran kedam nang. Pini niphai kethom Bhomkuru arni Dimapur pen Nagaon kacheleng bus kopai kelangno ajok Holy Cross School adung along ahir ingtangrak pen kachingkoi ajok inut apran kedam nang. Bakalia Police Station keparlo Langkangbop Holy Cross School adung krongphli atovar along bus kachingkoi ajok inut apran kedam nang. Lapen bus along kachethapdun atum penang an atum ke ahir ingtangrak pen areng ahuso dunlo. Lapen apran kedamjui abangpi aphan arong lapen amen ke birta ketokbom ahut pangthekpon longlelang. Kachingkoiphit abus alekha lake AS02DC3204 helo. Dimapur pen vangbom ahut abus ke katevar kepachat-o ajoksi Holy Cross School adung along chingkoiphit. Non amat ke Bakalia raikom saikhi atum ahin pensi cheparidengpon. Volongkom Aji pen Sami Amlin Phangchopi report, Kido Live. গাড়ীটো ক'ৰ পৰা আহিছে? গাড়ীটো ডিমাপুৰৰ পৰা। ডিমাপুৰৰ পৰা আহিছে। মৈৰাবাৰী লৈ যাব। তো গাড়ীটো আপুনি মানে কিয়, মানে ৰিজাৰ্ভ হৈছে নে ভাড়া? নাই, নাই, ভাড়া। ভাড়া আছিলে। বৰ্তমান কিমানজন মানুহমান আছে গাড়ীৰ ভিতৰত এনে? Seat capacity full আছে। পুৰা ফুল হৈছে ন? এতিয়া ইয়াতে মানুহ মৰিছিলে নেকি? এজন মৰিছে। এজন মৰিছিলে ন? এতিয়া কি ক'ব, গাড়ীটো বহুত স্পীডকৈ আহিছিলে নেকি? কোনে কৈছিলে, এই স্পীডত আহিছে, স্পীডত নাহিলে হয়তো বা স্পীডত আহিছে, নহ'লে বা ড্ৰাইভাৰ টোপনি গ'ল, নহ'লে বেলেগ কোনো গাড়ী চাড়ী একোৱে নাছিলে। একোৱে নাছিলে। কিন্তু ড্ৰাইভাৰটো কিবা নিচা কৰিছে নেকি? নাই। তাৰ পৰা? নিচা কৰা নাই। ডিমাপুৰ পৰা আহোঁতেও স্পীডত আহিছিলে নেকি গাড়ী? নাই, সেইফালে বেয়া ৰাস্তাখিনি ভালেই গৈছে। অঁ।